Cab Junta, building better Africa. The DC, ngati pali chinthu chimene ine chimandinyasa kwambiri, ndipo ngati pali chinthu chimene ine sindizalola kuti ndizachionerera chikuchitika ndikumangochiyang'ana osalankhulapo kanthu, ndiye kumuona munthu osauka akuzunzidwa ndi anthu andale kapena amene ali m'maudindo, kutengera kuti iwo mwina anapita ku sukulu kapena kuti ndi olemera kuposa anthu osaukawo. DC walero wachedwa, abale anga kulikonse kumene muli, chifukwa ndidathamangira ku Nkhata Bay kwa T/A Mbwana, kumene ame azuza anthu, amenya anthu, agumula nyumba zawo. Munati mupiteni ku Nkhata Bay kwa Kasalire komanso dera la Bunji, mukamva chisoni kwambiri kuona mmene ame azuzira anthu over 860, kuwagumulira nyumba zawo, kuwamenya. Tikunena pano, anthu amene wawa mwezi uno watha akuvutisana ndi ame, malo okuti anakhalapo over 40 years. Maboma ena onse abwera ndikupita, kubwera ndikupita, kuphatikiza azungu. Anthu akwa Kasalire komanso Bunju akukhala konko, nkumadabwa kunena kuti kodi malowa ngati ali anu ainuyo ame kapena aboma, why resorting into beating people? Why osakambirana ndi anthu, kuwayitanisa ndi kuwauza chikhaliyenicho? Ngakhale atiye nkhani akuiziwa, mafumu ena akuiziwa, a DC akudziwa bwinobwino kunena kuti malo amene wawa a kwa Kasalire komanso Bunju ndi malo a anthu aku Nkhata Bay. Unfortunately, tili ndi anthu amene ali mboma la MCP amene amazitcha kuti kwawo ndi ku Nkhata Bay, koma akulolera kuti anthu awo azizunzika kumeneko. Kuli Pepe Kale komanso Anibe Longwe aja ankamenyera ufulu kale aja, lero sitikuziwa kuti anapita kutiko. Koma ziwani ichi, kunena kuti ineyo ngati Boni Kalindo siningalolere kuwaona anthu akwathu akuzunzika ndikumangosiya osachitapo kanthu. Iniyonso mukanakhala anthu anzeru, mukanadziwa kapena mukanaomva kulira kwa anthu aku Nkhata Bay amene akuzunzika, kupita iniyo pamalo pamene ali. Tithokoze kwambiri a Livingstonia Synod CCAP, aatenga anthu awa ndikuwapasa malo ndikumagona mu tchalichi. Chodabwisa nchonena kuti ngakhale nyumba zawo zagumulidwa, akumenyedwa, awonongereredwa zakudya zawo, ngakhale mbewu zawo, koma ameobe akubwera ndikumamenyabe anthu kutchalichiko, nyumba ya Mulungu, kumazunzabe anthu. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti tili ndi army commander amene akupanga zodabwitsa zosiyana ndi anzace onse ambuyomu. Mbuyo mutakhalapo ndi army commander osiyanasiyana, koma mbiri ngati izi sanatchuke nazo. Ineyo ndimadabwa kuti kodi makamaka m'Malawi muno ndife anthu a mtundu wanji? Ndi mtundu wolozedwa, otembereredwa? Chifukwa ena akamanena kuti m'Malawi muno muli ufulu, ine sindikukhulupirira kuti m'Malawi muno muli ufulu. Abale anga, musamangokhala mtawuni, tazipitani m'mizi mukaone mmene anthu akuzunzikira. Andi ukapolo kuno ku Malawi kuno ulikobe, makamaka kwa ife anthu osauka. Tikuzunzika kwambiri. Anthu ambiri akufera in silence, anthu ambiri akumwalira in silence. Sakufuna kunena, koma kunenako amafuna kuti azinena, koma chifukwa chonena kuti mwina alibe kuthekera. Siku la lero, date ya lero, taonapo ife maulamuliro kuchokera kwa Kamuzu, tingonena kuti azungu, Kamuzu, Bakili Muluzi, kuzabwera Bingu wa Mutharika, kuzabwera Joyce Banda, kuzabwera Arthur Peter Mutharika. Anthu amene wawo akwa Kasalire ndi Bunju amakhala malo awo, nyumba zawo zinamangidwa kuchokera kalekale. Lero wina aja akangolowa mboma ndikuyamba kuzuza anthu. Lero kutereko anthu aja ayamba kukunyasani mmene mwaberabera za nzika zawo, mmene mwaberabera zovotera zawo, mwawalembetsa mwachinyengo. Lero mulibe nawo ntchito anthu ajawo. That is why even mukamafuna kulemba anthu olandira chithandizo chanu chimene mukufuna kupereka, ndi njala imene mwachita create, mukumapereka kwa anthu amene ali a MCP okhaokha. Andipena umazifunsa mafunso kuti kodi anthu amene wawa mitu yawo imayenda bwino, andalewa? Chifukwa tu Munthu wanzeru umasamalira anthu amene amakupasa voti kapena amene adzakuthandize pamawa. Koma andale, ndimadabwa nanu kwambiri. Malo mokuti mukasamalire mwinanso anthu azipani zina, anthu okuti si anu, muwasamalire amene aja akukondeni, especially pano pamene tikupita ku chisankho. Munayenera inuyo anthu andale musegule maso anu, muzithandiza anthu mwa iko, osayang'ana chigawo, osayang'ana mtundu. Koma inu a MCP mwatanganikwa kumaanamiza anthu, kumanyamula anthu m'malole ndikumakapasa ma 1000. Wina ndi uyu Pepe Kale, anapita ku Mulanje, ku Mozambique border, ku Gambula zulo, wanyamula anthu ena ochokera ku Dowa, ena ochokera ku Lilongwe, ena ochokera ku Ntchisi. As we talk now, anthu enawo ali stranded, galimoto imene anakwera sanayione, agona malo ovutika kwambiri. Ine ndikanakupemphani inu anthu andale, muzipanga zinthu ndi mtima wokonda dziko lanu, kukonda Amalawi, chifukwa Amalawiwo ndiye capital yanu. Koma kunoko zimene timapanga, timapanga zosiyana kwambiri. Anthu ozunzika ndi anthu a m'mizi, anthu osauka amene alibe china chilichonse. Malo mokuti inuyo mmene mwatenga maudindowa mukanakhala pa forefront kumathandiza anthu osauka. That is why you were voted. You were voted, you were given a vote ndi cholinga kuti mukathandize anthu a m'madera mwanu komanso anthu akuno ku Malawi. Lero nzodabwisa kwambiri kuti ku Nkhata Bay kumene tikunena pano kuli minister wamphamvu kwambiri amene wakwanisa kuzuza ma Burundi, amene wakwanisa kuzuza ma Rwandese, amene wakwanisa kupanga nkhanza zosiyanasiyana, koma akulephera kusamalira anthu ache. Lero mukuwasiyira ame kuti azizuza anthu, apolisi azizuza anthu. Panopanso pano polisi yasandukanonso pano makhoti. Mukapita chakwa Kamwendo ku Mchinji uku, mukapeza kuti kumene koko kuli ma police station kumene pamangozaza anthu, nkhani zake zokuti akhoza kuzikambirana mafumu, koma iwo ntchito yawo ndiyongotolera ndalama. Kwa Kamwendo kumatolera ndalama basi, aziaopseza anthu kuti tikumangani. Yangosanduka ngati factory yawo yokuti kunja kukacha apolisi azitolera ndalama. Ndizodabwisa kwambiri kuti lero ame amene mandate yawo ndiyochita protect ziko, kuona kuti kodi malire a ziko ali bwanji, anthu a muziko mwakukhala bwanji, aziyamenya anthu mu ziko la democracy. Mwalephera kumenyana ndi mzimayi wa ku Tanzania uko, mzimayi wakutakatani, mzimayi wakudodani, wakulandani nyanja. Akape inu, makape, zisiru, anthu asataniki, lero limukufuna muzizuza anthu. Tathamangani mupite ku Nkhata Bay. Tikunena ti inuyo amene kale lija munkazitamirira siku ndi siku kumajambula ma audio kuti ndinu activist, amene mwaona nomochedwa kuti o sopano kunja kukwandichera sopano, Anibe Longwe komanso iyo Pepe Kale, ndinu anthu amene mmatchuka ku Nkhata Bayko. Tapitani kwa Kakasalire mukaone, mupite kwa Bunju mukaone mmene anthu akuzunzikira kumeneko, ame kumamenya anthu. Ndipo uthenga umene umpeze Lazarus Chakwera, popeza paja amanena kuti samaziwa, aziwe kunena kuti anthu akuzunzika paliponse muno mMalawi. Palibe chimene chikuyenda ata. Mukapita kuntchito kumene mukaone magadi, magadi awa amalondera makampani osiyanasiyana, amalembedwa ntchitowa kumene kuchakolo, salary yawo mukayione ya magadi, zokuti boma linakhazikitsa minimum wage ayi kuti ndi 100,000, magadi akulandira 35, magadi akulandira 60,000. Kuonanso ati as a condition kuwalanda ngakhale chanzika chawo, kunena kuti chanzika tizisunga kuno popengera kuti muzathawa, motero kuti magadi ambiri zisankho izi ngati ziti zichitike sakavotatu, sakavota. As we talk now, ngakhale olo ana asukulu amene akuzunzika kopsa, ana asukulu, apart from kusowekera school fees, kusowekera uniform, kuphunzira malo osadziwika bwino, ana asukulu akupasidwa ma punishment ali ana. Kodi mwanayu waphunzira bwanji mu environment imene ili ndi torture? Aphunzira bwanji? A Minister of Education, a minister, tathamangirani ku Makande Primary School kwa kwa Ngabu, mukaone zimene akupanga a headmaster akumeneko ndi maziphunzitsi awo a standard 8. Akuwabweza ana kuti asalowe mkalasi chifukwa chokuti sanapite ndi 3000 during summer holiday. Ati anawuza ana kunena kuti aliyense abwerese 3000 azizaphunzira summer. Ndiye chifukwa chakusoweka kwa ndalama, ana sanapite ku sukulu kuja ku summer kuja. Mmene sukulu yasegulidwa muno, akuwabweza kunena kuti mukhale 2 weeks muli kwanu, ndipo pokabweranso mukabwerese ma 3000. Kuwabera ana osauka. Ziko lomvetsa chisoni, ziko limene amazitcha kuti ati president achi ati ndi wopemphera, ati anali mbusa, koma anthu ake akuzunzika koopsa. Lero limukuwafuna anthu omwe aja kuti akakuvotereni. Zoona, anthu aku Nkhata Bay mmene mukuwazunziramo angakuvotereni? Mmene anthu akuzunzikira m'Malawi muno angakakuvotereni? Ndiye uzikanena kuti, "Ah, ine ndikufuna mundikhululukire." Akakukhululukire ndani? Misala yeniyeni, kusavuka kwenikweni. Ndiye ine zimene zizi zimaninyasa kwambiri. Ndipo ngati pali nthawi imene ine ndizayime pa msewu ndikuumbuzana ndi anthu, ndiye nkhani yozuza anthu amene ali m'Malawi, amene ali osauka. Ziko lino limakhala ngati silathu. Ziko lino timadabwa kuti kodi tsopano ifeyo kwathu ndikuti? Because aeni ake onjoya analiyenera kukhala Amalawi ifeyo, koma amanjoya ndi anthu obwera, amanjoya ndi anthu achipani, amanjoya ndi anthu andale, amanjoya ndi anthu ena achionera kuti pokhapokhapo akuchemerera mapresidenti, akuchemerera maminista, ndi amenewo ndi amene amanjoya. Kumutumizanso mwana kupita ku sukulu kuti akaphunzire, azalowe ntchito, ntchito zonse mukulembana nokhanokha. Kupita ku army mukaone amayina ali kumeneko ofanana okhaokha, kusonyeza kuti winayo ni mwana wa ambuyache, winayo ni mwana wache, winayo ni mulongo wache. Mukungolembana nokhanokha. Sono ana amene akuphunzirawa azikagwira ntchito kuti anawa? Popeza ulo mabizinesi amene ndi awaso mabizinesi wa a NEEF, mukunena kuti azikatenga ndalama, ndalamaso ndizi mukupereka kwa azibale anu. Ndalamaso za NEEF ndizi mukupereka kwa achipani okhaokha. Ukakhala kuti ndiwe wachipani chena, wanyati iweyo, sungatani, sungalandire ngongole ya NEEF. Ku polisiko ndiye jere amachita kunena kuti nyengo inoyo ndionera kuti tilembane tokhatokha am'malines, kuwatengana. Kumuona mwana wa polisi wanyamula mfuti, kumanena kuti, "Abale, uyu angaombe." Ndiyene ndikanakondwa siku lina mukanatiuza kuti kwathu ndikuti, kuti ife anthu osauka titolerane m'Malawi muno, kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Titengane anthu osauka, tikakhale ziko lathu, chifukwa kuno zikuoneka kuti ziko ilili ndi la anthu olemera, la anthu andale, amene ife sitingatenge mavuto athu kukakupasani inuyo, sitingawatenge mavuto athu. Ndiye mutiuze kuti kwathu ndikuti, popeza nthawi imene ijayo Bakili alipo timaona ngati kuno ndiye kwathu, chifukwa Bakili anali president wa aliyense osamalira anthu. Nthawi imene ijayo ujeni Bingu wa Mutharika atabwera, fetereza timagula thumba la fetereza 500. Ndiye lero mutiuze kuti kwathu ndikuti. Atabwera Joyce Banda, nayenso mzimayi anayesesa. Mzimayi uyu nimamukumbukira mu history. Mzimayi kwa 100 days anayesesa kuti mafuta apezeke. Kwa 100 days anapezeka kuti forex ilipo, ndipo mzimayi anathandiza anthu a business uyuyu Joyce Banda. Ngakhale ena mmachezera koma mutukwana Joyce yo. Nayenso Peter Mutharika atabwera, wapanganso naye kumbali yace, wayesesa. Lero ndi izizi tili nazozi, manyakawawa, manyakawa. Ati ndiye kumakabwereza, mukabwereze izizi, kumukambwereza ameneyi kuti ndi ndani? Wapanga chani amene imene anthu akuvutikira muno m'Malawi? Wapangapo chani? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ineyo lero audio yanga yachedwa, Malawi, ndikupepeseni, koma naene andithamangire kumeneko, chifukwa Malawi first, komanso munthu okhala m'Malawiyo akhalenso first. Malawi first, the people first. That is why ndinathamangira ku Nkhata Bay, kwawo kwa Azikhale Ng'oma, kwawo kwa Beni Longwe. Kaya Beni Longwe mulipo? Mulipo a Beni Longwe? Tapitani kukakasalire, chifukwa muzanena kuti ine ndikunama, ndine osusuka. Tathamangani, popeza muli m'Malawi momuno, muthamange mupite kukasalire komanso Bunju, mukaone mmene anthu akuzunzikira kumeneko. Komanso inu Abida Miya, tapitani kuje ni kumakande Primary School, mukaone aziphunzitsi akumeneko akuabweza ana osauka akwangabu pangabu penipeni kuti atalipire 3000. Tapitani kwa Kamwendo, mukaone mmene akugwirira ntchito a polisi. Ayisandusa ujeni Kamwendo ejayo polisi yakukhala golosale yawo, kukhala shop yawo, factory yopangira makobiri. Ndipo lero mukapita kwina kwalikonse, Minister of Agriculture Samukawale, tapita ukaone fetereza kulibeko kwina kulikonse. Fetereza akugawira ati kaya kuchokera ku NEEF, ati za mega farm. Anthu angogawana okhaokha, kumpasa munthu wokuti alibe china chilichonse fetereza matumba 3000. Angogulisa mudowamu, angogulisa musalima, mumponera, munchisimu. Ii, ndipo that is no wonder why anthu ngati achina Bendulo aja akumayima pa chilungamo, kumanena chilungamo. Achina Bendulo, Mulungu azikudalisani abendulo kumene muliko. Alikonso ena mu MCP mu abwino abwino, osakhala osavukwa ngati amene wawa akufuna azipha anthu. Ndiye tiphana atu, tiphana. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.